qab heev yom. Tais qhov pub no tsis tshua qhav yom. Qhav tab sis mas kuv hais cov peb dej tsis qhav xwb. Muab xeb twb tsw tsw. Peb tuaj noj koob cws, noj qab taub ntoo, noj tas qhov pub qab heev na. Leej twg es xav noj no ces tuaj noj ntawm lub hab no. Cov nej tsis pom qab ces hais kuv, kuv mam coj nej tuaj. Qab tiag tiag. Qab no ces nyuj ib twm. Nws tsw tsw nyoos no yom, muab ib tso tsw tsw nyoos yom. Cov piab dej no. Qaib ub peb mus noj ib zaug tas cas koj thev na. Hais koj tias leej twg no. Hais peb mus noj na, peb mus noj tsis ntawm xauv thev. Noj mas qab qab. Txuas nqaij miv kuv thiaj tsis tau noj. Thaum ub kuv kuj noj thiab, tab sis no kuv lab noj. Nqaij aub nqaij nab noj du txhua yam. Nqaij nab qaib, nqaij qaib. Thaum ub me nyuam ntxhais no tsis noj mas nqaij nab, tab sis tam sim no es thaum yus paub los kuv lab noj thiab rhiab neeg. Liaj qaib yam tab sis ntshe peb noj ntau zog. Qab tiag tiag. Leej twg nyiam noj tuaj noj. Ntsim thiab thiab. Tsw tsw nyoos, qab kawg yom. Pov tas neb txawm yog qwj, xyov ntshe qwj. Kab piab dej. Es nws yeej qab ces kuv thiaj thiab. Hnub no peb tuaj noj qaub noj tas qhaub pub ntawm lub hab no qab tiag tiag. Cov no ces saib leej twg them nyias mam yuav ib phaj nyias noj nyias, tsis pom khawv li. No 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 peb tsis txaus ces tsis ua twb ntawd hnub mas. Thaum ntej mas tias ib tsam es no muaj phab nyab sis no no ib chim ces tsis txaus ces nyias yuav nyias no. Cov tej hauv thiab. Txhais yuav li, no yuav niag no tiv tag mus no. Hais lus txog luag, ces nws paub lus peb. Koj noj hauv dej, noj hauv dej nplej. Hoob nab ntawd ntawd. Peb pais ntawd pais thiab. Peb mus tim Muas Laib kawg. Qab tiag tiag li. Ces yuav coj ntim, muab ntim pais tsev mas rau npoo mloog ntsws. Yuav ib co, yuav ib tsib phav qhaub poob mus ntsws. Mos nplaum mas, mos nplaum tsis hais tab sis pais yuav qhaub poob coj ntsws. Peb mus yuav zaub los peb hlab coob no no yom. Zoo noj kawg. Ib pliag na, peb mus tsib luag nyiaj mus yuav noj. Ib leeg 20 phav, kuv twb muaj kawg 20 phav ces yuav khom muaj cov pem no kub qab qab. Npaj cas tsis pom lawv cov ib ne. Lawv nyiam noj ces tuaj noj na. Yuav rov quav ha. Zoo nkaus yuav kiv tsawv, zoo nkaus yuav rov quav na. Zoo nkaus qaug tsawv na. Noj tsam no nkaus yuav rov quav. Cov kua no ntxim qab tiag tiag. Cov niam niam tau noj ces nws yeej nyiam xwb na. Tom cov tshuav ib qho ntxiv. Qab tiag tiag. Peb tas laus tiag. Tais no mas qab tiag. Cov dab tsi zoo no. Qab tshaj cov. Leej twg tsis tau noj ces khuv xim nawb, qab heev li na. Noj ntawm no, kuv na, qab tiag tiag.